BJP is Karbi Anglong District Committee hin pen tong sekot nang itu perang epan nang cupau ateng pen nang itu ngapor ateng pen nang apali posi curu lo si las ni bangso perang ke amai long nang itu district committee vice president Ruby long peke hai dolo general secretary Sarsing Pancho ke hai dolo secretary Dhonsing Ramsa udah secretary Dilip Longhang office secretary Umit Empire ke hai Mohila Morta president IRSBP pencing lo alangli long kam ngecirat dun mari tun dolo nili panang cini lo nili panang media konvenor lo district committee lo lasi akaprek pirte lam ya we hadisi tame ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimasa district ke thom bangke ilitum ke ha prang pen tame Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimasa district long log api penta ilitum Bharat Kacharia lo long ke tok 44 a article lasu pacu nai mate hempre ilitum long nai puke hangdo laso hempre ke long nai papukat penang ana ja geding ini kan cricket poker ne jelo litu nanga cesong laso prang akaprek kaprek tentang sis nang cesong lo akaprek kaprek amet hot pen sistem cunciret penajok thot da ke litu Karbi Anglong Autonomous Council lo letot sistem non litu council lo kiki bom CM Dr. Tiram Longhang mate MLA akimi Longhang homosi melo alangli CMC Bahusi 227 council session hota 244 article implement nai bukannya cipapat lo council pen la pen lapang so aluta mane huminisi lo dali dam lo mane India government lo tabe kado we chini lo lasi aku pinisi tambe non Assam Assembly itu session dobom la pen je pini ke third day lo session pini la Assam Assembly lo long bangsi governor itu ka address house along ka address laso puta kachuru aso awar sai endusi ilitum kacitoy dun rongkhanga MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council asim Dr. Tiram Longhang hemprek alam ningje dun lo hemprek ni tum phana pinai 244 a article bake implement wek nai buhadak alang li hang dun lo demand dun lo lasilaso puta ngilitum BJP is Karbi Anglong District Committee hin tame churu lo la pen galang li ansu se aja kom paduna hemprek hanga ansu se kepang tangya pan mua pisitame alang li santhot kaprek MLA tum sitame ba MP sitame sesona long nije dilo ason claim hu lo apenge BJP party ke hempre ke lagi nang wek pupu aprak peta nang hangbom lo so teng pensi LK Advani sitame Heroni Harvest West Karbi Anglong aprak 2009 alam lo suke ba hutame cecaka tiba samthak Rajnath Singh sitame dokukalong cecakang lo Nitin Gadkari sitame dipu ke ba hutan nije kang lo pentia hala sohut BJP National Committee Kapirgaon Arunachal leader lo alang li sitame alu pen nang pali pensi nang cicak lo hala sohut BJP Karbi Anglong District Committee pensi tame cikaci paraya alu tadu adu beta theklong lo la ke jen timke hempre ke nangi pulas pen ke hempre ke hangwek nang pu timke cikaci parai District Committee pen la tadu lo pen ke non Assam Assembly Speaker Ranjit Das ake hai Assam State BJP President Dobo Mahut dak ili tuma council di Masau council la panje BJP la district committee do ana pan hang si PWD IBL lo ngalang li ninje kang lo la seut President Dobo Mahut Ranjit Das ke hai je hempre ke hang ke itu BJP State Committee panje fully nang itu make nang support ndo bukan ninje ta dulu lasi ngiri tum apong election sitami la solang purber je kaprek party tum sumbra kecil cap cot pende mana election cipahai bin nasam ke BJP claim kachi chaglo pute claim thedung India government Narendra Modi leadership pen Himonto Biswa Sharma leadership pen apen jadi tum council Dr. Tiram Longhang leadership pen thedung jetu asking ke deng dolo ini nali tum ta chini lo mane aron re pen jetu border long kathali pen chenglo lahai ke kampi lo han lahai akampi ko an masitame article 370 constitution lo pen kepa vi pen chenglo an anakam pi claim dulu la si non la 244 a article ta BJP government ke doi sekang bong si chun po punil tu ning thelo la si Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen ke Dimah South district la district ke thom arar pan sitame nelitum uthot alang litum sitame BJP pan anse se jakong nang PDP pan nang litum through media through pen si johang lo ba chuning